Ja siis alkaa plina kitkuminen umpes augusti kuu, niin että aika kasvaa 2-3 kuud. Vähemmän 2 kuud ja niimoodi. Ja siis alkaa kitkuminen. Ja se lina kitkuminen käib siis niimoodi. Se on juba kuivatatud. Aga kui me võtame, siis me võtame seda lina niimoodi. Nii. Siia tuleb see bio, seda ütlesi bios niimoodi. Ja kui saab hästi suur, siis köödetakse siis niimoodi kinni. Aga see on tooras lina, mida me seda praegu põllu pealt võtame. Ja kui see on niimoodi, tu lina põld on ära ja siis ütleme üks 20 või niisugust pandas niimoodi hunnikusse. Põllu peal kõik rean. Ja kui see on ära võetud ja siis pannakse, noh, kas põllu pealt viias ära või teda seal saman põllu peal, siis on niisugune hari, see pandas kohegi selle külge, puu külge kinni ja hakatakse siis neid seemeid ära võtma. Siin pidi olema piir ütsene raud, kus lüüdi näed need pikemad otsad maha ja siis oli hea noid siimlid tõmmata näiteks siis niimoodi maha. Ja siis, kui need seemned ära said, lina jäi niisama peiju, aga linnas võtta keski lahti. Ja siis panti see lina vette. Siis viidi juba lina, panti koormale ja viidi vette. Aga asi on niimoodi, et oja viin saa küll lina hästi valge, aga sinna mi viias võib. Sellepärast, et see lina roiskus ja siis kõik kala ja need võtva sures ära ja aga no pidi olema no kodu juures tiik või koski kaugem on mõni järvenukakene, kus oli mänegi tiik ja panti siis silina sinna ilusti panti niimoodi, mitte kogu kaugele pilluta, niisugune noh kui palju linu oli, kas 2 koormat või rohkem ja ühte kohta laoti ilusti, et nad saa kaugepale minna ja sinna peale panti siis natukene haku ja mõni laud ja sinna aeti siis suured, nii palju kui jõud see, no tõsta maakivid. Maakivid, need on ikka rasked ja ne viidi sinna peale, et lina saanud sealt üles tulla. Muidu kui lina üles tullu, siis ta oles ära madanud seal kuivagen ja kujunud. Ja siis panti ta sinna nu peale nii, et pesi katse noid linnu kõvasta kinni. Ja seal viis on siis nu lina mõtli ja olli ja siis... Aga kaua neid võtis? Umbes 2 nädalis, noh, olenes sellest, kui soe ilm oli. Soja ilmaga hakkas, need bakterid hakkasid seal tööle ja siis, kui see, näed, see oli praegu tooras lina ja need bakterid hakkasid tööle ja siis see lina kiu. See tuli vallale, näed, niimoodi lahti. Siis prooviti ikka võeti, et kas on juba lahti. Ja näed, ja kui oli lahti, siis võeti need linad välja, aga tuli nii hirmus tüü tead. Tuu kõik ma ilm haisest ole lina välja võtmisest, selle tuu vesi oli ju kõik ära roiskunud täitsa. Ja siis viidi siis jällegi põllu peale, laotati niimoodi laiali. Aga kus neid välja võeti, kas no selle, ronis juba sisse siis? Noh, nagu hargiga või sellega kisuti. Laotati kõik niimoodi laiali, no mitte nii piinud, nagu ma praegu siin näita, nii. Ria viisi nii, aga saes tõistrita tõserriale peale panda sukugi. Sellepärast saa ju tollega toda siis üles võtta. Ja tolle rihaga, mis seal on, pikema, need pulga, sellega on hea riha või seda lina üles võtta. Ja siis panti jällegi suurem palle punti. Ja siis viidi näiteks küüni uutma nii kaua, kui kõik tüü olivad tehty. Siis hakkas see lina masindamine, nii, tuo oli ikka ka talus suur tüü. Tuo oli sane suur masin, seal olid niisugused hambuline masin. Need vist ongi. Jah, ongi. No, need no, ongi, see oli niisugune masin, neid oli mitu, kas oli 3 niisugust. Jah, vist 3 tükki oli. Ja lasti, noh, meil oli niimoodi, et hobuna ja seda masinad ümbre ja siis lasti sinna, selle masina sisse lasti tuu lina ja siis niikaua, kui see lina luul, et täitsa niimoodi piinus ära, nii, purustati see lina seal masina sees ära, nii, oli see lina purustatud. Noh, sealt jällegi see tüü sai ära tehtud, siis tuli juba, kui juba kõik muutud ettu, siis nakati seda lina rupsima.
No aga kell oli ikka palju, lina oli, seal oli siis palju tööd ka ja siis tehti talud, talgud. Aeti küla poisid ka sinna talgule ja sai lina ruttu ära töötatust ja näed, vaata. Ja siin oli siis see rappal, naalt. Nii, ja kui siin oli niisugune puu, nii, ja selle siis võeti. Ja teine on siin, see on ju nagu masina juures, siin on mitu neid, aga kui käsitse ja vähe lina, siis teimi nii, seda tööd olen ma ise ka teinud. Ja roksiti kõik need muud siis maha, enam vähem sai puhas lina. Nii, sai puhas lina. Noh, siis läht sedasi tüütamises, see oli puhas. Aga vaata, ma segan kuna vahele näed see lina kolku ja too oli ka siis selle linaluu pehmeks tagumises või? See. Ei, näed see. No võt, ma ei tea, see on mis jääne erinev, seda ma nagu, jah, võibolla, jah, jah, võibolla, jah. Nii et, aga muidu, no lina siimne jäi mul seletamata, kuivati siis rõuku ja kuivati ikka ära ja siis muiduki masinaga pesti ja tuli puhas lina seeme jälle järgmises aastas. Ja tu lina seemne oli ikka üks tähtis asi, tu oli väärtuslik aine, tollest teeti ju õlisid ja siis taime, noh, nagu loomade oli kada väga tähtis süük, ütla kõikile vasikatele anti ja nii et... Vasikatele oli ta kõhurohi, eks? Ta oli ikka jah, väga, väga hea oli see linasimine õli ja näiteks kui ütla, kui loomaldi midagi, kui lehmal ja alati poegimise aegu alati ja. Oli tähtis ikka linasimine õli, see oli ikka nagu asendamatu rohitalun. Nii palju siis linasiimnest ja no ja siis läheb edasi, et me hakkame siis seda lina, mis oli meil ära ropsitud, paneme siia. Siin on kaks tükki neid, üks on siin ja teine siin, üks on hõredam, see vist ongi hõredam. Siit lasiimi tõmpsimi enne, näed niimoodi, siin on praegu lina seen, võtame selle koonla ja näed niimoodi. Siis jääb see taku jääb siia sisse näiteks. Ja kui meile saa veel nii hää, siis laseme veel sellest, kui tahete ikka korraliku lina, see on paksem ja seal saab siis täitsa, et üldse takku ei ole. Aga ega toda takku ära ei visatud, tuu takk panti niimoodi, et tollest teete jällegi jämedam plöng. Seal teete ütle viljakotti ja siis oli ju veel niisugune aeg meile, et ega meile see ole ju... niisuguseid tiivanid, nagu nüüd on, meil oli ju põhukotid ja sinna tuu tuli ikka kõik ise noh, kedrada ja no põhukoti teha ja siis tollest teeti tuu ja midagi rasku tõesti ees läha ja noh, juba oli juba see ära võetud, siis tuli lina ketramine jällegi selle sama vokkiga ja näed, nüüd ongi see kootsli on siin nüüd ja on siis asi nii kaugel ainult toda kootsli tõmbamist Toda võid ju, noh, niimoodi, näiteks tuu panti niimoodi lava väele, no ma ei taha ära raisata seda lina, näed, tõmmati näed niimoodi, nii. Hästi peenükest ja õrnaste ja siis keerati näed niimoodi kokku, nagu siin on keeratud, keerati niimoodi kokku, see on siis näha, et kuidas teda just tehti. Ja näed siis siin ongi ja siin ongi siis see kootsli nüüd ja nüüd jällegi siin hakkad nüüd ketrama. Jällegi on lõnga ketramine. See võtku nii saa, aga... Tal on jalg on... No jah, aga esi jah võtab, näed. No ta on tuu ka praegu siin reskani sai. Näed, nüüd tuleb lõng juba, näed. Ja näed siis niimoodi. Ja nii ketrati õhtul vähemalt, elati õhtul. Kaua üüse noorukid ja pirenaised ketrasid siis seda lõnga. Lampi tulee valgel või kõige vanemalt veel peru tulee valgel. Ja ketrati, et talus oles olnud riie, talus oles olnud voodiriided ja kõik tehti käsitsi. Nii et seal esvi keskikohegi masinale. Aga huvitav mõelda, et kui noor... Näiles olegi mujale, näil oli ikka tähtis oma töö, oma veemivakka valmistamine ja talule, mis läts jällegi tarbes. Et na oli ikka selle tööga juba harinu, aga ma ei tea, kus praegu niimoodi mõtelda, kui praegu pane keski sinna vokki taga istma mitmas tunnis. Kas tu üldse on võimalik?
ja kas keski üldse mõistki nüüd enam niimoodi keda? No eks need, kes on nagu päris sügava käside huviga. Võibolla mõne noore, võibolla tõesti mõne noore, ja. Kes käivad käside ringides ja tahavad siis, nagu seda. No siis see lina, nagu kanga kudamillad sama, tuu sai enne ära, et siis kui löönk on valmis ja siis on muidugi seda linast löönka ju pleediteti veel leelisega keeliti ja taaga nagu rohkem piirduda tüüd. Aga kust tuot leelist siis päris ostati apteekist? Ei ole. Või oli päris tuhk või? Täitsa tuhk ja seda ka taheti, et puu tuhk. Noh, pani sa ütle paneme umbes spandidäevis tuhka ja suurem tünn oli muidugi niimoodi või vann või niimoodi. Ja seal siis segasi täitsa kõrvalikult ära ja siis lasi siis seista, nii kava kui läks selges tuumis allets põhki ja siis see leeline oli siis hää. Aga kui sa tahtsid veel kõvemat leelist, siis sa võtsid selle tuhu ära ja panid selle sama vii järgmisele tuhale peale. Aha. Ja siis oli ta täitsa hää niimoodi, et see oli linatseliide ja pesu ka pesti ju leelisega, aga siis seepi alates oli. Ja. Aga kas sa mäletad, mis moodi seepi kodus keedeti, kui juba pesemise peale läks? Jaa, mis ma ei mäleta, mäletan ikka. Noh, seepi keedeti sellest, näiteks, noh, talun oli iga taas, kui suuremad talud olid siia. Ja näiteks need soolikad, kõige jämedamad, mitte nuu vorsti sooliku, ta tahas tohi keskiraisata. Ja siis näiteks magu. Ja noid sai ka ja juhul, kui mõni loom viltapeti ütle suurem loom, siis oli seda seebikraami küll. Ja siis seebikivi panti sisse, ma toda ei mäleta täpselt, et kui palju siis ütle kiu peale toda seebikivi. No ikka nii pidi panema, et see seebikivi võttis selle liha purust kõik niimoodi lõikas ära. Ja siis keeditigi nii kaua, kui võeti see liha võeti. Kui mõnda kondino võeti välja ja keediti nii kaua, kui läks. Aga kuidas teda pärast nüüdseks kandilist? See oli siis niisugune kuski, noh, paan muidugi keediti ja parem pool siis, kui oli niisugune kandiline või niisugune nõu. Ja siis lasti seista ta nagu kivist või niimoodi ja mitte ka väga kaua. Ja siis lõigati saad välja ja siis pandi kuiuma näiteks kohe kuiva kohta. Ja pandi siis kuiuma ja siis kui ta oli juba täitsa kuiv, siis oli niimoodi seep valmis. Siis ta oli kõva ja ta pidas kaua vastu. Ja ta oli nii kõva, ta oli täitsa kõva ja kui ka rohkem keedi, siis taas kuju nii palju kokku kaha, aga näiteks kui võibolla vähem keedata, siis ta väga palju kokku kujus ja niimoodi. Seebi jah, seebi kiitmisega sääne asi. Tuu oli ka ikka talul suurem ja kui ise. Noh, seda neopis ja seepi, seda võibolla osteti ikka vahel. Aga ma mäletan, kui see ajal meil naabrit üdruk ütel, et need oli 9 last oli majan ja ütel, et aga mii tiimi, noh siis üteti lippa, mitte leeline võrukeele. Ja et mii